May pa oras, Labod, Kapampangan. Bayo kay pag-umpisa ng kaya katamong kadinalan, 70 quiz, 170A. Buri ko lamang dinan maya pa oras, din kaya katamong sablang OFW, Kapampangan na nagsakripisyo ko rin ngaliwang labwad, ne? Banting ko pa yung suportan do rin karelang pamilya. Marugula bagay yung gagawan nyo para rin kaya katambalin ang karing pamilyayo. At takal mo namang salamat, maragula bagay yung kaya kayong pamagsuporta. Kaya katamong advokasya, kaya nga manong siswan, eh. Puri kaya namang pag-anak ka, yung kaya katamong asyas na rin yung kulturang po nga mano, yung Mike Pangilinan, at hindi ba yung channel kayong YouTube, Ketak ng Mike, ne? Talok yan tayo, pasantingin kayang kakatakan, karetang kayang video, ne? Metong pa, din kaya katamong yailiwang kabalen ating business o nung nanumang negosyo, patse susuporta laking amanong siswan promote din kaya katamong Kapampangan. Isipan ko kailangan tala suportan, ne? Banting ko pa yung makasawop la kaya katamong advokasya kaya Kapampangan niya sinuportan tayong Hindu ing wer Kapampangan kang jed lalo po kang alan sampang, ne? Ngayon iting adwang mga Pampangan mo naman ing mabsilog ang po itang balesilog, ne? Wala tayo siguro darake ko rin karelang ads keng Facebook, ne? Uling kasi mga Pampangan la, eh. Tsaka punong kuya ko ready. Takala salamat kayo. Metong pa patse akakitsurang kaya katamong video kaya albenyo lang puro itang posters, itang Tagalugan posters. Sana darake yun lang karing kaya kayong timeline ang po karing sablang miyailiwang aguman Kapampangan kayong Facebook. Banting ipayang mas dakal na rin manakit, mas dakal na rin makailben, eh. Sige, pag-umpisan tan, eh. Imumunan dili, halata. Halata ko ngayon, eh. Nakal no rin managalog kaya diyan. Yung halata, Tagalog yan, Tagalugan niya yan, eh. At yung mas manayon na Kapampangan. Yung tutuki, makausli. Yung makausli, at yung namang mas manayon na Kapampangan, eh. Yung katlo, kakanin. Manyaman yung kakanin takitang manyaman yung kakanin taking susis, anak ano. Yung kapat, sapat. Sapat na yung lugod mo ka na ako, anak ano. Kalima, taus. Taus kaya ka na akong puso, yung ka na akong parasan para kaya ka, anak ano. Yung kanam, baku-baku. Baku-baku, Tagalugan niya, at yung mas manayon na Kapampangan yan. Yung kapito, lalahatan. Kaya po naman lalahatan din kabalenta mo, ano. At yung kawalo, yung taulindili, sangayon. Yung sangayon, Tagalugan niya. Kanayo rin pakiyot yung comments. At alam nga mo right, ne? Sige, kung tutuki, mikit ng pasibayo. Dakala salamat kaya kayong suporta. May ako sasabyan, patse Kapampangan tamo, Kapampangan tamo, ne? Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, tala sana panagalugan. Kapampanganan tala, ne? Dakala salamat pasibayo, Luid, tamongan.